Bazı cinayetler vardır. Kan lekesinden değil, insanın iliğine işleyen soğuk gerçekliğinden kurtulamazsınız. Bu dosyanın her cümlesi bir çığlık. Her bulgusu, son nefesine kadar savaşmış bir bedenin tanıklığıdır. Bu dosya, Özgecan Aslan dosyasıdır. Burada anlatılanların tamamı adli kayıtlara geçmiş gerçeklerdir. Gündüz sıradan, akşam sıradan, şehir sıradandı. Ama bazı günler sıradanlık maskedir. Altında duran şey ise karanlığın ta kendisidir. Sessizdir, görünmezdir ve saldırıya geçeceği anı bekler. O günün akşamı bir genç kadın evine dönmek için bir dolmuşa bindi. Aslında hepsi buydu. Hayatındaki en sıradan eylem. Bazen kader bir insanın değil, bir toplumun suratına vurur. Tıpkı o gün olduğu gibi. Karanlık direksiyonun başına geçmişti. Ve onu hiç kimse fark etmemişti. Dolmuş boştu. Sürücü yalnızdı. Özgecan hala güvende olduğunu sanıyordu. Ama GPS aracın normal güzergahtan çıktığı an gerçeği haykırmaya başladı. Düğmeye basan kimse yoktu. Denetleyen kimse yoktu. İzleyen hiç kimse yoktu. Dolmuş şehir ışıklarını geride bıraktı. Yol daraldı. Toprak ses çıkarmaya başladı. Telefon çekmemeye başladı. Ve karanlık tamamen çöktü. İşte o andan sonrası artık bir insanın anlattığı değil, izlerin, kırık materyallerin, tırnak kalıntılarının, adli bilimin anlattığı bir gerçekliktir. Dolmuş içinde bir mücadele yaşandığı tartışmasızdır. Failin yüzündeki ve sırtındaki tırnak izleri, Özgecan'ın son ana kadar nasıl direndiğinin sessiz kanıtıdır. Adli tıp raporunda şöyle yazar: sanığın yüz ve sırt bölgesinde direnmeye bağlı çoklu tırnak izleri tespit edilmiştir. Bu cümle bir insanın sessiz çığlığıdır. Özgecan pes etmemiş, son nefesine kadar savaşmıştır. Olaydan sonra Ahmet Supi Altundöken panikle değil, sistemli bir şekilde hareket etmiştir. Önce babası Necmettin'i arar. Sonra aile dostu Fatih Gökçe'yi devreye sokar. Bir kişinin işlediği suç, 3 kişinin organize karartma çabasına dönüşür. Ceset, araçla orman içinde bir dere yatağının yanına taşınır. Orada failler, suçu saklamak için yanıcı madde kullanır. Adli tıp raporunda yazıldığı gibi, yumuşak dokularda yüksek ısıya bağlı deformasyonlar tespit edildi. Cinsel saldırı bulgularının tespiti konusunda adli tıp uzmanlarının dili daha da ağırdır. Cinsel saldırı bulgularının belirlenmesini engellemek için beden üzerinde bölgesel yakma işlemi uygulanmıştır. Bu cümle tek başına tüm karanlığı ortaya dökmeye yeter. Failler sadece öldürmemiş, ardından delilleri de yok etmeye çalışmışlar. Ceset bulunduğunda kriminal ekipler olay yerini milimetrik incelemeye başlar. Ayakkabı izleri, lastik izleri, yanıcı madde kalıntıları, taşınma izleri hepsi aynı yöne işaret eder. Bu bir panik değil, planlı bir yok etme operasyonudur. Bölgedeki yanık izleri, yanma yönü ve kullanılan madde türü tamamen kasıtlıdır. Her detay faillerin inkarını yerle bir eder. Soruşturma sürecinde kamera kayıtları incelenir. Baz istasyonu sinyalleri eşleştirilir. Dolmuş içinden alınan numuneler kriminal incelemeye gönderilir. Tanıklar dinlenir.
failler arasındaki telefon trafiği çözümlenir. Bu veriler faillerin kendi ifadelerinden çok daha tutarlıdır. Olay günü saat 19.12 ile 21.47 arasında 3 fail arasında yoğun telefon trafiği tespit edilmiştir. Bu süre suçun işlenmesi ve gizlenmesi arasındaki zaman dilimiyle birebir uyumludur. Ardından gözaltılar başlar. İfadeler alınır. Her biri diğerini suçlar ve yine her biri suçu azaltmak için kelimeleri bükmeye çalışır. Ahmet Supi, korktum, panikledim der. Adi Bulgu, eylemler panik değil, sistematik karartma niteliğindedir der. Baba Necmettin, oğlumun başının dertte olduğunu düşündüm, sadece yardıma gittim der. Adi Bulgu, cesedin taşınması ve delillerin yok edilmesinde aktif rol almıştır der. Fatih Gökçe, ben ne olduğunu bilmiyordum, olayla bir ilgim yok der. Adi Bulgu, kimyasal temizleme girişiminde bulunduğu tespit edilmiştir der. Her ifade bir yalanı doğrulamak için söylenmiş gibidir. Her yalan bir öncekiyle çelişir. Ama bilimin karşısında hepsi çöker. Gerçek kaçacak yer bırakmaz. Mahkeme süreci ağır ama kendinden emin ilerler. Hakim tüm ifadeleri inceler. Adli tıp raporları sayfa sayfa okunur. Suç sabit, karar kesindir. Birincil fail Ahmet Supi Altındöken, ağırlaştırılmış müebbet hapis. Baba Necmettin, suça yardım ve delil karartmadan ağırlaştırılmış müebbet hapis. Fatih Gökçe, iştirak ve delil yok etme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis. Hakimin son cümlesi dosyaya kazınır. Eylemler organize nitelik taşımaktadır. Bu cümle, 3 failin zincirleme suçu ortaklığının mühürlenmiş halidir. Aile gözyaşları içinde salonu terk eder. Bu bir adalet duygusu değil, sadece gerçeğin kayda geçmesidir. Cezaevinde ise dosyanın yankısı devam eder. Ahmet Supi Altındöken içeride hedefti. Sonra olması imkansız bir şey gerçekleşti. Bir silah devletin en korunaklı duvarlarının içine girip hücreye kadar ulaştı. Kimin taşıdığı bilinmedi ya da bilindi ama kimse söylemedi. Fail başka bir hükümlü tarafından kurşun yağmuruna tutuldu. Ne uyarı vardı ne de bağırış. Kapı açıldığında her şey bitmişti. Bu bir ölüm değil, içeride verilen bir kararın uygulanmasıdır. Ve hikayenin en keskin ironisi ortaya çıkar. Özgecan'ın yaşamını yok etmeye kalkışan adam, kendi yaşam hakkını bile elinde tutamadı. Susturmak istediği hayata tutunamadı. Susturmak istediği ses, onun sonunu hazırladı. Bugün kızımın vefatının 6. yıl dönümü. 6 yıl dile kolay. Su gibi gelip geçti ama bizi de deldi geçti. Kadın şiddeti tabii hiçbirimizin istemediği, tasvip etmediği bir olay. Vefatından kısa bir süre önceydi. Dünyanın en iyi psikoloğu olacağım baba diyordu. Bütün hastaları iyileştireceğim diyordu. Yavrumun gücü de bir yere kadar. O vefatıyla hastaları iyileştirdi aslında. Biz bunları hatırladıkça, bunlar aklımıza geldikçe kahroluyoruz. Özgem'i anmadığımız, düşünmediğimiz, kalbimizden geçirmediğimiz bir dakika bile yok. 2018 yılında tam 448 kadın öldürülmüş. Özgecan 2015'te ben söyledim. Özgecan kanunu çıksın, güzel bir yasa çıksın. Devletimize, büyüklerimize hepsine dedim, seslendim. Başkalarının canı yanmasın dedim özellikle. Ama tam 4 yılda yani 2000-3000 tane kadın öldürülmüş. Suçsuz günahsız, bunlar ne günahı var?
Dolmuşa binmiş evine geliyordun. Lütfen güzel bir kanun yapıyorlar ya da idam getiriyorlar. Tek istediğim bu. Zaten biz ölmüşüz yani. Biz yaşayan ölüyüz ailecek. Yani biz ayaktayız ama ölüyüz. Ölene kadar da bizim hayatımız böyle. Bu dosyanın kapanmış olması gerçeğin bittiği anlamına gelmez. Çünkü bu ülkede kadınlar hala eve dönerken tedirginler. Hala dolmuşa binerken koltuk seçmek zorundalar. Hala kendi hayatını koruması gerekenlerin şiddetiyle yüz yüzeler. Özgecan sadece bir kurban değildi. Son ana kadar direnen bir kadındı. Onun direnişi failin yüzündeki tırnak izlerinde kayıtlıdır. Onun çığlığı adli tıp raporlarının satırlarında yaşamaktadır. Ve biz bu çığlıkla yaşamaya devam ediyoruz. Çünkü mesele tek bir katilin varlığı değil, çökmüş bir sistemin, çürümüş bir düzenin meselesidir.